Ühest filmist jäi mul meelde selline mõte, et ka elu keerulistel perioodidel lubage imedel oma ellu tulla. Ma rõõmustan väga ka peaministrina, sest Eestil ja Eesti inimestel on teid väga vaja. Mina võin öelda, et mina valisin oma eriala sellepärast, et ma tahtsin alati meditsiini minna õppima, aga õendus tundus mõistlikum kui arst. Väga hea vastus lihtsalt, et mina arvan samuti, et arstiks olla on tore küll, et arst ja õde on väga erinevad ametid tegelikult, et kui seda õde lähemalt vaadata, siis ma arvan, et see on rohkem minu teema. Esma järjekorras olen ma nüüd õde, alles teises järjekorras ema, nagu ma aru sain. Aga see selleks. Me olime kaitseväes koos ja me olime parameedikud ja sealt see tuli ja me lihtsalt saime kokku jälle siin koolis. Mina tulin õppima, et elukooli saada. Päris põnev nagu iseenest. Noh, kiirabisse minna ja nagu mingit sugest nagu natukene, ütleme, raskemat tööd teha. Öeldakse, et kiirabi elukutse ja haiglas, noh, üldiselt väga-väga keeruline töö, vaimselt kui füüsiliselt. Suur elukool, suur kogemus. Soovis siis anda panus Eesti tervisesüsteemi, sest et probleem on väga pikaajaline olnud, et õdesid ei ole, töökoormus on suur, ma otsusin oma panus anda. Õppides! Saab targemaks, osavamaks, ilusamaks. Ja õppime peavad tulema sellepärast, et osad lõpetavad ja osad peavad alustama. Kui me olime Aunega teisel kursusel sünnitustoas hooldajatena tööl, siis me olime ämmaemandad valmis, me teadsime kõike. Me tunnis ütlesime kõike, me teadsime kõike, mida küsiti. Ja mida aeg edasi, seda lollimaks me nagu muutume. Kuigi kui vaatad neid teadmisi, mis me oleme siin aastate jooksul omandanud ja näiteks nooremaid kursusi õpetades saad aru, et tegelikult on ikka päris palju nagu õpitud selle ajaga. Kõige rohkem tänu avaldaksin Siiri Maasenile, kes oli ka minu lõputöö juhendaja, aga üldse, kes on kõige imelisem õppejõud ja mitte kunagi ärge minge siit ära. Sandra oli see, kes ütles, et tegelikult ka, et ära jäta nagu kooli pooleli, et me proovime, Poolel on alati lihtne jätta, aga proovime, siis ma proovisin ja nüüd siin ma olen. Tänase päeva nimel tasub. Alati tasub õppida, ükskõik mis ala see on ja õendus on parim. Kui sa tahad elus päriselt midagi ära teha, siis õpi tervishoiutöötajaks.